Paano nasugat yan? Patingin. Sa yung sugat? Nadapa. Wawa naman yan, nadapa. Tingin sugat na yan. Oy. Wawa. Daming sugat. Bakit kasi nasugat yan? Ginawa mo? Ha? Pumunta ka sa may bato. Papa. Papap na? Ito yung payong mo. Umbrella. Umbrella. Kuha mo yung umbrella. Ito yung umbrella. Kuha mo yung umbrella. Yung umbrella, oh. Ay, upo. Upo ka, upo. Upo na, upo. Dito ka, dito. Para may electric fan ka. Upo na, upo. Upo, upo. Sige, upo. Iyan, upo. Yeah. Sapa. Ayan. Po. Upo na po. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Baba. Mamam ka na? Jingel. Ipit. Sipit. Sabi mo, sipit. Sipit. Nari sa mukha. Sugat din. Daming sugat.